kuye tata umfundisi nomama umfundisi ngokuvula inkonzo ukuthi sizokhonza ngani. Amen. Siyabulela kubo kakhulu manje uThixo uxolo uThixo umusa nje abe nabo. Sibulele ku leadership yalapha ekhaya ngendlela nje ekhethekileyo. I remember they were phoning me ngingakafiki nokufika. Hallelujah. To communicate sentences siyazi ukuthi siyamkela before senganyathela nokunyabisa. But sometimes if you push up into kaThixo, sometimes you don't even know what you are doing. uThixo uyazibonakalisa after that. Hallelujah. As I said ngalamini ukuthi if ufuna izinto zakho zihambe kakuhle, hallelujah, nikela kumkhosi kaThixo. Noba unikele njani, but nikela kumkhosi kaThixo and avoid into conflict nenceku kaThixo. Amen. Avoid into kumhleba umkhosi kaThixo. Kodwa support by all means. I'm talking about specific inceku lapha ekhaya. Hallelujah. So support the servant of God and uThixo zaba nawe. Igama lika Jesu mabongo. So I'm saying this, I know inkonzo lendiyenza ngendlela umanzi ngithilo kwabanye sendivusela kwabanye ukuthi bendiyenza practical inkonzo. Ndiphumela ukubayifundisa abanye locals nje, not even a local enkuyo. And emveni kokho ndimbonile uThixo ayenza amangaliso. I remember sometimes sibona abanye babefundisi bangena transport. Abanomthandazo ukuthi Thixo akondiphe imoto. Hallelujah. Not for mna ndithi ufuna uyenza lenkonzo lokuyenza sisinandi. Hallelujah. And uThixo athembekile wandipha imoto. Hallelujah. So ndayenza ndabadayenzisisa. There was a church of pulpit engcwele baba. Umuntu bekhona phakathi kwethu bekumuntu omkhulu ngendlela yomangaliso. Iveki yonke bendimthutha and iwesike nishipe phezulu. After church ayinyuka phandive ukuthi idonsa nzima. Hallelujah. Kodwa ndiyenzisisa igama lika Jesu mabongo. There was a time last day ndaba ishocks zakhona ngathi ziphukile. Ndathi Thixo le moto incinci akondiphe imoto. Thixo indlela athembakele ngayo akandipha enye imoto andipha ezithu. Imoto zami zavele nje zabantathu. So this is what God is going to do kwesisinathi. Hallelujah. Siyabulela kakhulu bathandekayo manje uThixo manje alisikelele nonke nje wazi legcwala insikelelo nje. Hallelujah. Nonke nje libe nensikelelo nje left and right. Okugqibela siyalithanda bathandekayo. Silithanda kakhulu. Siyalithanda nabasibe nani ixesha elincinci kodwa siyalithanda. Hallelujah. Amen. Judges chapter 16 verse 21 to 25. Uyifumene asifundele. Hallelujah. Angazi khona umuntu apha abantu baqaphela wazi abantu bavela ukuthi hallelujah. Sometimes sizokaThixo lemnandi. Sometimes lesiphatha kakuhle. Sometimes alisiphathi kakuhle. Let's be honest. Kodwa kubantu iviki yonke abanye baphatheka kakuhle siqhoma izandla siyaxolisa. Hallelujah. Judges chapter 16 verse 21. Wetholileyo. Verse 21 to 25. Verse 21. Ambamba amaFilisti amkhuba amehlo ehla naye aya eGaza amkhonza ngamakhamandela obhedu amabili waba ngumsili endlwini yamakhonko. Verse 25. Kwathi xa inhliziyo yabo ichwayileyo bathi bizani uSamsoni asihlekise. Bambiza ke uSamsoni endlini yamakhonqa waphuma wahlekisa phambi kwabo bamisa phakathi kwendlu. Nkosi ndithembe wena
Inkosi ephakemeyo Inkosi ephakemeyo ayikho into uThixo afuna ukuthi siyenze, ufuna sembonge nje. Umbonge akusikelele ngemoto, ungathuli uThixo akusikelele. Umbonge uThixo akuphe umsebenzi, umbonge uThixo nakuphila oku. Hallelujah. Umbonge akupromote emsebenzini, umbonge ke wena uprosper nasesikolweni ufuna fail upass, into yonke nje umbonge. Hallelujah. Lalela ku 1 Thessalonike izwi likaThixo lithi chapter 5, simbonge ngento zonke okanye simbonge kunto zonke. Nge-English ithi thank God in every circumstances. Hallelujah. Ungapheleli nje ukumbonga kuyenzeka into ezinhle, umbonge sekubuhlungu. Hallelujah. Umbonge so retrench umsebenzini ukuthi awuphelile umsebenzi, kunanokuthi ukhale uye kuye uthi ngiyabonga Thixo. Umbonge sewureprocesselwa izinto, umbonge sekufiwa endlini. Ngisho umbonge ilathula ifridge ingananto, umbonge nje ungananto, umbonge ngoba ngasebenzi kwakho, umbonge kwa izwi lakhe lithi simbonge ngamaxesha wonke. Wathi uThixo sometimes is not impressed ngokuthi manje sicela but ufuna nje simbonge. Isimo esijongene naso singamnandanga but sithi usemhlena namhlanje. Wenkosi yamakhosi, unjengawe akekho, ufana nawe akekho. Yiyo nje into ayaziyo, language ayaziyo Thixo. Yiyo ilanguage entertainer kakhulu. Kuba nxa umbonga isimo singavuma, sometimes uzisa i-circumstance efuna nje ungakwazi ukhonza uThixo. But out of your circumstance uphakama uthi ndiyabulela Thixo. Uma ngenyawo wathi ngubani ondiyaziyo. Igama likaJesu malibongwe. Mbongeni. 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 Mbongeni uThixo. Hallelujah. Bangcwele in short nje andizuba mntu namhlanje. Hallelujah. Apho sesifunde khona siyayazi okanye siyayazi izwi kakhulu elifundwe apha. Ibali lika Samson. Igama likaJesu malibongwe. Izwi likaThixo lithi uSamson ibe yindoda kaThixo ene special anointing.
Hallelujah. Lithi izwi likaThixo angakazalwa, there was instruction yabekwa kumama wakhe ukuthi lo mntwana lo uzawuzalwa inwele zakhe zingazigundwe. Hallelujah. Kwa uThixo bayazi ukuthi ndizohlala apha kunwele zika Samson. Akathanga zingagudwa kuphela. Uthi kwa iskere okanye into eguda ingasondeli nokusondela ikhanda lakhe. Hallelujah. Uthi kungazokwenzeka imistake ukuthi agundwe inwele. Hallelujah. Kuba akafana nabanye abantu, unamandla alapha kunwele ezi. Igama likaJesu malibonke. Now iBhayibheli apha ibeka ukuthi ngenxa yobukhelesi bakhe uSamson wareveala isecret kaThixo. Wareveala amandla kaThixo ukuthi aphi. It looks like bakudala bamquestion ukuthi Samson amandla wakho aphi. Azama wafika but ngenxa kuba wazibona anobudlelwane neenemy wareveala ipower ukuthi iphi. Wachazela umuntu wrong enemy yakhe ukuthi amandla wami kakuhle alapha enweleni. Celebrate enemy yakhe yaya kwabanye. Yathi amandla lo muntu kakuhle asekhanda. Ithi singamgunda inwele kuphelile ngaye. Igama likaJesu malibonke. So bamgunda uSamson inwele, that is point number 1 into abayenzileyo. Yesibini abaphelelanga kumgunda bambopha izandla bambopha nenyawo. Yekugcina yokugqibela the worst one bamkhipha nemehlo. Igama likaJesu malibonke. Kawuba kuthiwa ngalo mini abamvusa bathi Samson enemies zakho siphezu kwakho. Unaware ukuthi amandla wakhe akasekho. Unaware ukuthi inwele zakhe zigunduwe. Kuthiwa phaka manje wesiqhelo. Wathi ndizayenza as usual, not knowing that ukuthi the power is gone. Igama likaJesu malibonke. So kuthiwa into yenzekileyo kuyo yonke lonto leyo ipower yakhe ibe seyingekho. Hallelujah. Emveni kokuba sebembophile, emveni kokuba bambophe inyawo nezandla, bamkhiphe nemehlo sengasaboni, bamsa kuholo ethile. Kuthiwa bahlala pha phezulu pha. Lalela iBhayibheli ethi ne-enemies bezingavali but zavala ngalomini. Ngenxa kaSamson. Bahlala pha phezulu pha. Abafuna into abazahlekisa ngayo bambize, bamhambise pha. Abantu bathi aphi amandla wakho. Igama likaJesu malibonke. But iBhayibheli ithi they were not aware ukuthi inwele zakhe ziyakhula. Igama likaJesu malibonke. Kuyo yonke lento abayenza they were not aware ukuthi inwele ziyakhula. Bamba into ethi inwele ziyakhula. Bahlekisa bayenza yonke into but not aware ukuthi inwele ziyakhula. Akukhula inwele zodwa, kukhula namandla wakhe. Igama likaJesu malibonke. Abantu bayenza lenkonzo ukuhlekisa ngayo. Hallelujah. Bakhohluwe ukuthi inwele zakhe ziyakhula. Hallelujah. Matthew chapter 13 akufunde nje. Iverse esizawuvala ngayo. Matthew chapter 13 verse 24 to 30. Matthew chapter 13 verse 24 to 30. Bahlekisa ngaye wabamgundile amandla akasekho. Aphelelanga kumgunda bambophele izandla nenyawo bamkhipha emehlo. Hallelujah. Kodwa bakhupha emehlo bakhohlwe ukuthi time again kufanele ukuthi abantu basigunda inwele zingakhuli. Baziyeka zakhula inwele. Wayitholileyo uMatthew chapter 13 asifundele yona. 13 verse 24 to 30. Verse 24. Wababekela omnye umzekeliso esithi ubukumkani bamazulu ufanekiswa nomuntu owahlwayela imbewu enhle ensimini yakhe. Uthe-ke xa baleleyo abantu lwafika uthamba lwakhe lwahlwayela umdiza phakathi kwengqolowa lwemfuka. Ithe-ke yakudubula yakuba nenkoso wandula ukubonakala nomdiza. Bezileke abakhonzi bomninindlu bathi kuye, Nkosi, ubungahlwayelanga imbewu enhle yini na ensimini yakho? Phofu usuzephi na umdiza? Wathi-ke kubo, umuntu oluthaba owenze lento. Bathi-ke abakhonzi kuye, uyathanda na ukuba siye siwubuthe? Uthe-ke, hayi,
hleze nithi xa nokuthayo umdiza nincothule nengqolowa kunye nawo. Yekani kukhule ndawonye kokubini kude kube sekuvuneni. Ngenxa ke lokuvuna ndothi kubavuni buthani kuqala umdiza niwubophe ube zizithungu uthiswe, kodwa yona ingqolowa ihlanganiseleni uvimba wami. Hallelujah. Apha sibona this master onensimu enkulu. Khona abantu abamsebenzelayo. Hallelujah. So wahlwayela okanye walima ingqolowa. Hallelujah. But ekuveleni kwayo le ngqolowa le sivela sihamba nalanto la lokhula. Abantu abasuka emakhaya baza understand ukuthi ikhula yini. Hallelujah. So zivela zihamba zoyi2. Ithi iBhayibheli ebusuku enemy yaxhexwa yathatha ikhula yalifaka ensimini as to spoil okanye ukudamage le ngqolowa elinywe apha. Now azikhula abasebenzi baya kuye bathi master kuza njani kungalimanga ikhula? Sesibona ikhula selivela. Hallelujah. Uthi no iyeke apho babe sithi sifuna kulithatha silivuthule. Uthi no iyekeni ikhula zikhule zonke. Hey, can somebody say zikhule zonke? Hallelujah. Uthi ziyeke zoyi2 zikhule zonke. Uzabonakala mhla sivunayo. Ngalamini sivuna ngayo siyaqala sithathe ikhula silibophe endaweni siyolichisa. Ngeke sithathe ingqolowa. Kwangoku sisakhula zonke uzathi uthatha ikhula kanti udamage lento esihlwayileyo. Hallelujah. Lalela sendivala namhlanje ibandla lethu lihlaselekile ngendlela engumangaliso. Andithi ibandla lethu I don't mean iPolar Park yodwa. Globally ibandla lethu liphansi kwecinezelo elingumangaliso. Hallelujah. Ibandla lethu lingenelwe. Ibandla lethu ichaba selingaphakathi. Sikhonza nechaba. Sikhonza nabo bangaphakathi ebandleni. Igama lika Jesu malibongwe. So baye bachwethwa basipaya kuthi na ipower kanye amandla webandla aphi. Igama lenkosi malibongwe. Ibandla eli kahle linamandla. Make no mistake, ibandla likaThixo linamandla. And ibandla likaThixo will never come to an end. Asoze life ibandla likaThixo. Singafa izinto zonke zichabalale. Ibandla elinawufunda emva ukuthi nabo kuyenzekani. Ubangekho umuntu ongenayo ngomnyango lo agula aphume asagula. Ngamandla webandla. Angabekwa ngasandla. Igama likaJesu malibongwe. Ungekho nomnye umoya ongenayo pha uphume ungabanjwanga. Hallelujah. Dithetha amandla webandla laqala. But now sihambe sahamba sangenelwa. Into oqala echaba into liyenze liye laspire ukuthi where is the power of ibandla? Bayifumana ukuthi ibandla lisemandleni ngenxa yomthandazo. Langena echaba into liyenzileyo labamba ibandla. Hallelujah. Labamba ibandla aligqibule ibamba bambopha ibandla inyawo nezandla. Abagqiba apho bopha inyawo nezandla bakhupha emehlo webandla. Bathi nje bathi seligqibile ibandla. Igama likaJesu malibongwe. Kangaba kudala bokuthiwa into kaBhengu inamandla. But now akusathiwa into kaBhengu inamandla, sokuthiwa into kaBhengu iphelile. Why ichaba lingaphakathi? And lingaphakathi kufikela bopha inyawo. Labopha izandla lakhupha emehlo. Ebathandekayo siyathanda singenelwe. Ichaba lingaphakathi. Singenelwe ngaphakathi. Uyise wechaba ubathumele abantwana bakhe bangaphakathi ebandleni. I'm talking about uSathane uthumele abantu bakhe bangaphakathi ebandleni. Sikhonza nje sesikhonza nama devil worshippers. Allow me ukuthi namhlanje ngithethe lo nto le. Sikhonza nama devil worshippers akhona ngaphakathi ebandleni. Afike azulisa ngathi afana nathi. Igama likaJesu malibongwe. Sikhonza nama satanists yakhona ngaphakathi ebandleni. Sebexoxile bangaphakathi ebandleni. They are not here to serve our mighty God, kodwa balapha kuserve ipurpose yeyisewabo uSathane. Bangaphakathi ebandleni. Sikhonza nabathakathi bakhona ngaphakathi ebandleni. They are not here to serve the purpose of God, kodwa bathunyelwe badiplomiwe.
igama likaJesu malibonke. After bakhonze nathi babuya bayisa ireport emkhathini ukuthi kuyenzeka 1 2 3 igama likaJesu malibonke. Babuya bayisendela i-report ehell bayoreporta ukuthi what is happening now ekaphakathi ebandleni. Uthi yini lento ibandla selehlaselwa physically. So ukhona nesigebengu sifike sibambe isibhamu sifike sidlalisa abantu. Ibandla libotshiwa nawo amandla. Ngela xesha lakudala umuntu naba nongena ngesibhamu bangalophuma apha athi uzohlasela. Igama likaJesu malibonke. But ibandla selikhaphukhaphu. Igama likaJesu malibonke. Lingathi lihlasela na umuntu wesifazana nje abambe isibhamu balale abantu. Hayi liklinikile ibandla. Bangaphakathi sikhonza nabo. Haleluya. Sikhonza nabo bazukisa. Haleluya. Njani shumela akuthi amen nawo bashayo amen kodwa amen wangaphakathi ehele. Igama likaJesu malibonke. Sometimes ibandla likhutshwe emehlo alibaboni nje libaplene eze umuntu azointercessor azothandaza epulpit kanti uthandaza umthandazo wasemkhathini. Haleluya. Bayeza bafike ekuseni bazulazule apha sethi bacleaner kanti bafaka into zabo zokuthi ibandla lingayindawo. Balibophile ibandla enyawo nezandla alishukumi ibandla enisikhona sinemehlo enyama sibaboni bangaphakathi ebandleni banxiba nje ngathi. Haleluya. Haleluya. Bafike balibamba ibandla. Into yokuqala bafika bayenza baze epulpit ngoba bathunyelwa ukuthi into yokuqala yana epulpit lifike libophe epulpit lifake ispirit senu epulpit so that a message ayishunyelwe iphelele apha. Lifike enhlizweni zabantu ibhambe ibuyele emuva. Abantu bangene ba-attend kodwa baphume bangalizwanga izwi likaThixo. Abantu bangene baphume ngaphandle bayophinda enye impilo yasemkhathini. Kuba into yokuqala i-target ukuthi go to the pulpit. Igama likaJesu malibonke. Basuka batsebele i-worship ukuthi i-worshipers zona lizibophe. Whatever bayikhupha bayi-worship itsala uThixo. Whatever bayi-worshipa iphelele kwalapha. Ibophe i-worship libophe ipulpit. Ibe se-church goers ngaphakathi. Abagulayo bazangena baphume basagula. Ama-satanists azangena aphume sengama-satanists. Ama-devil worshippers azangena aphume sengama-devil worshippers. Amagqwirha azangena ayenze into zawo bakubotshwe yonke into and abazubona bakukhutshwe emehlo. Haleluya. Ibandla likaThixo lisengxakini. Haleluya. Allow me ukuthi ndiyithethe loo nto mhlawumbe nalapha ephola phaka bathunyelwe bakhona bazobopha mhlawumbe kukhona ne-distraction kuyagqatyana ngaphakathi babopha into zabo. Haleluya. Mhlawumbe nepulpit apha bayenzele ide lithi umfundisi wenu wabhola kubotshiwe epulpit. Igama likaJesu malibonke. Haleluya. Haleluya. Mhlawumbe omnye usekethi sendiyanje nasenkonzweni angisayifumani nanto yokuqala. Uma bopha bophile ngaphakathi ebandleni. Ibandla lisengxakini liklinikile. Amandla webandla asabonakali and balikhuphe nemehlo. Igama likaJesu malibonke. Haleluya. Kodwa izwi lakhe lithi zakhula inwele. As much as uSamson ababotshiwe zakhula inwele zikaSamson. Haleluya. Lalela noba uthunyelwe you never kill ibandla. Ibandla likaThixo eli. Ngapho khona ngaphakathi ibandla likaThixo ziyakhula inwele zebandla. Hallelujah. If uthunyelwe go to your father and tell him that what is over. Hallelujah. If uthunyelwe sibeGwadana go to eGwadana uthi kuphelile. Inwele zebandla ziyakhula. Hallelujah. Hey ufana nomlilo. Ayondawo yokudlalela. Ibandla likaThixo. Igama likaJesu malibonke. Hallelujah. You know ukuthi imbangela yenza ngayo. Uyakuyeka uhambe endaweni. Akuyeke ucelebrate. Akuyeke ucelebrate eGwadana. Ucelebrate noyise yakho ukuthi siqibile. Uthi uthi into kaBhengu iphelile. Ayonto kaBhengu into kaThixo le. Ayipheli yasoze iphele. Ingumlilo ogayo lento le. Uzalimala uzatsakala. Ayondawo yokudlalela. Ibandla likaThixo inamandla lento asoze iphele. Whether you like it or not, whether uthunyiwe or not, ibandla likaThixo eli. Hallelujah. Ibandla likaThixo. Lalela iBhayibheli ethi uFaro wahlukumeza abantwana bakaThixo exesha elithi. Go and ask uFaro ukuthi ukwenzeka ntoni nomkhosi wakhe. Bafele elwandle. Hallelujah. Hallelujah. Sizawuphela izinto kodwa lothi ibandla likaThixo
kaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Lo mlilo kukhona ungadlalelwa epulpit uyabuya. Ubuya namandla. Sizababona baza apha bazathiswa ngomlilo kaThixo. Hallelujah. Kuba uThixo is preparing a massive army. I-army kaThixo iyapreparation. Iyakwazi imani lapha i-army kaThixo inamandla. Igcwele umlilo. Igcwele umlilo. Lo mlilo lo uyabuya. And ubuya uphinda-phindele kodwa 7 times. Hallelujah. Sengathi ngabuguquka. Hallelujah. Sengathi ngabuguquka. Ngaba uthunyelwe uguquka namhlanje. Kuba uzawutsha umlilo kaThixo ubuya 7 times. Ayonda yokudlalela. Hallelujah. Inamandla lento. Ungazothi into kaBhengu iphelile. UBhengu was a human being kodwa basenza umthimba. It was not into kaBhengu, into kaThixo soziphele. Thixo nabo ababamba inkunzi ngaphakathi emabandleni. Their days are numbered. Igama likaJesu malibongwe. Abafuna ukuthi ulimane edlala ngento kaThixo. Ungahlekisa ngezinye izinto not into kaThixo. Hallelujah. Inamandla lento le. Ibandla linamandla bathandekayo. Siyathanda sithanda ibandla linamandla. uThixo nditho kwalapha ePola Park uvusa imkhosi. Hallelujah. Uvusa umkhosi. Hallelujah. Umkhosi ongaqalelanga yazana nokuyazana. God is raising the standard. Uvusa abantu abazahlala emthandazweni. Kuba amandla walethwa semthandazweni. Uvusa abantu abazahlala emthandazweni. And these people ngabantu abangazo recognize. Ngabantu abazabehleli pha. Kodwa bagcwele amandla kaThixo. Abantu abazabuyisa amandla kaThixo ngaphakathi ebandleni. I'm telling you wena uzalimala kabuhlungu. Hallelujah. Hallelujah. Ziyakhula inwele zebandla. Lalela ungazenza zonke izinto but asozozigude again inwele zebandla. Azigudeki this. Ziyakhula inwele zebandla. Hallelujah. Umvuselelo omkhulu yesa. Hallelujah. Wangalawula umuntu. Hallelujah. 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 Uhlekisiwe ngento kaThixo. Kodwa bathi ayinamandla. Kuhlekiswe kodwa bakhonza nje kodwa bayagula. Ukuthi abakhonza nje kodwa bayahlupheka. Ukuthi abakhonza nje bathi banoThixo omkhulu kodwa ngabo abahlaselekayo. Hallelujah. Ditshele futhi amandla ayakazophelela apha. Amandla aya emizini yethu. Ngawo wena boqhele ukuya emzini uyenze into ethanda ebusuku uzalimala. Ngitsho kuna indlela lomzalwane wami. Kuba uThixo akasabuya uzabuya ngamandla ngaphezulu kwamandla. Igama likaJesu malibongwe. Apha kuMatthew uthi ziyeke zikhule zonke. Sizabona mhla kuvunwayo. Lalela wena oqashile apha. uThixo akaswele ngokuthi angakususa anytime. Ukeke ngabona ukuthi ukhule phakathi kwabo. Ukeke ngabona ukuthi ukhule. Uthi uThixo mhla kuvunwayo sizabathatha ndibachise. Hallelujah. Ungabozenzela ifavor nje. Hallelujah. Lahla nomuntu lokho uSathane ukhohlakele. uSathane can use you. Hallelujah. Asosemalahleni ayebe amekude. uSathane akakuthandi. Hey lalela wathi ndifuna ukutshela naba ngubani. Naba uSathane naba intona akakuthanda uSathane. But he's using you at the rubber ufuna ukubulala. Quit that, divorce him. Hallelujah. You are in the right place. Divorce him and ulandele umuntu asoza uqabane nawe. Ulandele umuntu osazo akukhohlakalela. Hallelujah. Into kaThixo labathandekayo. Hallelujah. Into kaThixo igcwele amandla. Into kaThixo igcwele umlilo. Hallelujah. Wena fear not. Nditsho nabamhlabo yababona iyekele kuThixo. uThixo uthi ziyeke zikhule zonke. Hallelujah. Nditsho nabamhlabo wababona ba-operate into zabo. Sobanqanda ziyeke zikhule zonke. Hallelujah. Usimakade sekeme ngenyawo. Hallelujah. Uthi ziyeke zikhule zonke. Their days are numbered. Hallelujah. Ngoba ungasokolisi ngento kaThixo. Ungasokolisi lokuya ngamandla wakho. Inamandla letho. Ingumlilo letho. Hallelujah. Gcwele amathangabi letho. Hallelujah. Ayipheli asoze iphele bethu futhi. Hallelujah. Into kaThixo ayonto kaBhengu le. Hallelujah. Bethu futhi ayonto kaMfundisi le. Into kaThixo inamandla abathandekayo. Inamandla abathandekayo. Umnikazi wayo ugcwele amandla njengegulu. Umnikazi wayo bayeka ngabomu bagcwale bayenze yonke into.
ubayeka ngabonga ukuhlekiswe ngathi lalela sokuthi akayiboni lo nto ayibona kodwa banike intambo ende ukuthi baguquke. Hallelujah. Apho athi enough is enough. Hallelujah. Kuzakhala abantu khale nefamily zabo. Hallelujah. Wena kwakho nje bayeke iyekele kuThixo wena. Iyekele kumnikazi wayo. Uyayibona uthi ndibayeke ngaboma sikhule zonke. Mhla kuvunwayo mnandi uThixo ndizama ngenyawo. Lalela ya in the right place. Usendaweni enhle yokuthi phakama quit and divorce this man. Kuba lo muntu ukhohlakele. Lalela ukhohlakele ngendlela engumangalisi. Waso Satan ngendlela akhohlakale ngayo angakusebenzisa but uyazi ukuthi mhla kutyumuzayo. Hallelujah. Kuzakhala the same person abakusebenzisa. Hallelujah. It's a master that is very cruel. Umsebenzi wakhe ubulala abantu sikhohlakale. Igama likaJesu ngabonke. Hallelujah. You won't die. You think treachery abantu ukuthi awubuye emkhathini fungayenzeka letho sizawubulela. You won't kill you aso phakathi kwekhava kaJesu. Igama likaJesu ngabonke. Hallelujah. On at those days igama likaJesu masoze siholiswe nguSathane. Asiyindawo thina. Likhaya lethu le. Indawo yethu le. That is where we belong. Asisabelongi ngaphandle. USathane uchaphazile enough. USathane uhlekise ngathi ngaphandle enough. Samdivosa abanye abathreatenisha wathi ndinika temporary lizabuya kabuye. Samdivosa abanye wathi uzababulala kababulalanga. Siphansi kwekhava kaJesu. Siphansi kwekhava kaJesu. We are protected. Likhaya lethu eli. Hallelujah. And siphakathi komuntu onamandla. Siphakathi kwengqwaqwayi. Hallelujah. Likhaya lethu eli. Hallelujah. Inomlilo lethu. Hallelujah. Ndiyababona uThixo barayisa abantu bakhe. And uThixo is raising young men and young women abangazocompromise bagcwele umlilo. Hallelujah. Abagcwele amandla. Hallelujah. Abangazobuza nakumfundisi. Abazavele apha beze ngomlilo odlayo. Hallelujah. And lento izocontroleka ngoba izabe iphethwe ngumnikazi wayo. Hallelujah. Fear not. Fear not. Fear not. Hallelujah. Hallelujah. Akekho amandla wedarkness angaphezulu kwethu. Hallelujah. Nditsho namathimelo okuthiwa ngawugqibela akekho ngaphezulu kwethu. Kuba thina si-covered. We are balanced. Hallelujah. Sihamba nomuntu omkhulu. Sihamba nomuntu ogcwele amandla ngendlela yokumangalisa. Sihamba nongwengwayi. Ayipheli into kaThixo. Asoze iphele. Hallelujah. Igcwele amandla ngendlela yokumangalisa. Hallelujah. Ibandla malime ngenyawo. Kodwa ndifuna ukuthi fear not. You are endaweni right. That is where you belong. Awubelongi kwenye ndawo. Ubelonga apha. Hallelujah. Inamandla lethu. Lalela inamandla lethu. Hallelujah. Lamandla lawa. Hallelujah. Lamandla lawa kamamwana. Azange wahlosuka emthandazweni. Uthi kodwa uvula isibeleko ayabuya apha. Kuthi nabantu abangazaliyo bayazala. Hallelujah. Letho inamandla le. Hallelujah. Lamandla la akhulula oPeter iThrongo yavuleka ayabuya lapha. Hallelujah. Inamandla letho. Igcwele amandla. Ngikubadlora phela waneso. Inamandla letho. Hallelujah. Igcwele amandla letho. Umlilo letho. Ayiphela soze iphele. Rapakataka rikataka pakaria maka. Rakataka prukatika pakaria maka. Rapataka prukataka rikataka pakaria. Ramakataka prukata prukarikataka. Rakataka prukataka prukaria ma. Rakataka prukarikataka pa. King Jesus Christ of Nazareth. King Jesus Christ of Nazareth. This is your time. Moya waikwele. Siyabonga. Siyabonga. King Jesus. Siyabonga. Baba wethu wasezulwini. Baba wethu wasezulwini. Lalibandla. Ibandla lakho. Lalibandla. Ibandla lakho. Liholela
If awusindiswanga, be honest ukuweza ngaphambili. Hallelujah, uzoyamkela uJesu. Aba awusindiswanga iza ngaphambili, uzoyamkela uJesu. Hallelujah. If awusindiswanga iza ngaphambili, sizoyamkela uJesu. Wazikhona into ukuthi abantu sometimes bayayuzwa. Ukuvele ukuthi umuntu uyayuzwa. Uthi uyuzwa, ungayuzwa ngumuntu, ungayuzwa ngamoya omdaka. Hallelujah, lalela usendaweni right. Hallelujah. Sometimes nabe khona lento lo moya lokuhlukayo ufuna ukuhlukana nawo kodwa awukwazi ungaza nawo ngaphambili sizothandaza nawe sokuhlukanise naba nguphi umoya oqoqa ukuthi awambelana nomoya kaThixo ungeza ngaphambili sisacimele nje sizothandaza nawe igama lika Jesu mabonke. Hallelujah. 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 Siyabonga abathandekayo. Siyabonga sesivala inkonzo.
Savale amehlo njalo. Siyathandaza wena uThixo ophilayo, wena uThixo onamandla wonke, usisiqalo usisiphelo, Alpha and Omega, moya onamandla. Siza kuwe ilizwi lakho lithi uqalekile ubukhona, ungulizwi uhleli kulizwi, ilizwi eligcwele uThixo. Siyabonga moya ongcwele, siyabonga sithandwa senhliziyo yethu, siyabonga wena mdala wensuku, siyabonga wena ongapheliyo, siyabonga wena ongapheliyo, sibonga amandla wakho, sibonga amandla weCalvary, uNkulunkulu wakho, uNkulunkulu wethu ophilayo. Ilizwi lakho liwile malihlale ebantwaneni bakho, nali bandla lasePolar Park, uNkulunkulu wethu ophilayo, ungavumi ukuthi liphele kuba nebandla lakho eli. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ayobandla lamuntu, lebandla lakho olithenge ngegazi lakho. uNkulunkulu wethu ophilayo, walifela ibandla eli, ulizele ngegazi lakho, ulizele ngemivumbo yakho. Abantwana bakho sebemile bazalwe nguwe, abazalwanga ngomunye umuntu, bakhusele egameni likaJesu. Siyazi kakuhle ukuthi uSathane ume ngenyawo ufuna utyumza ibandla eli. uNkulunkulu wethu ophilayo, ungazovume singahlekwa ngaphandle. Yini sewuthe sihamba nawe uba kusathiwa uphi lo Thixo, nabangavaniyo ngaphakathi ebandleni ungudala ixolo wena. uNkulunkulu wethu ophilayo, uNkulunkulu wethu ogcwele amandla, ngena ku-leadership, iphe amandla Thixo wethu, basakhokhela ibandla eli, iba nguThixo onamandla wonke. Dala uxolo ku-leadership, dala uxolo Thixo wethu kwisikomiti zonke, dala uxolo Thixo wethu kubantu bonke abalapha. Thixo wethu mabavale abantwana bakho, mabambathe ingubo yobungcwele, bambathe ingubo yothando. Thixo wethu naba, Thixo wami ophilayo, haleluya, umkhonzi wakho, haleluya, umfundisi usakhele nomama usakhele, bakhusele egameni likaJesu, basalida ibandla eli bakhusele, iba nguThixo namandla wonke. Hlala kubo, hlala emlonyeni, iba ngumlilo ovuthayo. Thixo wami protect, protect ifamily yabo, baprotect ebusuku, baprotect imini, baprotect konke apho bakhona ngegama likaJesu. Abangasebenziyo Thixo wami, once again it is egameni likaJesu, baprovide umsebenzi egameni likaJesu. Bayasebenza bangasebenziyo ngegama likaJesu. Asibuzi kuwe Sathane, naba bobambe umsebenzi wabo bayakhululeka ngegama likaJesu, bayakhululeka ngegama likaJesu. Thixo wami uyaphila, haleluya. There will be no poverty kuleli bandla. Thixo wethu kuzaba khona ukuhlutha kubandla eli, kuzagcwala imoto ngaphandle kubandla eli. You're gonna bless everyone kubandla eli ngegama likaJesu. Abafundayo asoze bafike ngegama likaJesu. Kubandla eli kuzagcwala umlilo ngegama likaJesu. UThixo ophilayo, UThixo namandla wonke, UThixo ophilayo, UThixo namandla wonke. Abo bahambe umtshato wabo naSathane bayakhululeka, bayathatha. Kuzaba khona imitshato engcwele kubandla eli ngegama likaJesu. Regardless ukuthi iminyaka ethini kodwa kuzawuthathwa ngegama likaJesu. And imitshato yabo izawuma, abazohlala ku-abusive marriage, bazahlala kumtshato. Thixo wethu nemitshato ibe nganaxolo, uxolo liba khona nawo ngegama likaJesu. Siyabonga moya ongcwele, siyabonga moya onyaniso, siyabonga, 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 siyabonga. Mlilo odlayo, hlala kulo mlilo, hlala kulo mlilo. Epulpit mawugcwale umlilo wakho, the whole house mayigcwale umlilo wakho. Surround this house ngomlilo wakho, nabantu ababamba inkunzi abazongena kulenye ngegama likaJesu. Khusela ibandla lakho, khusela abantu bakho ngegama likaJesu. Abadriver imoto zabo asoze bahijackwe ngegama likaJesu. Noba sebedrive ebusuku asoze bahijackwe kuba nguThixo ophilayo. Siyabonga nyaniso, siyabonga egameni likaJesu.
In the mighty name of Jesus Christ. Siyabulela ngcwele. Siyabulela Thixo. Gcwala kule ndlu ngobungcwele bakho. Gcwala kule ndlu ngobungcwele bakho. Gcwala ngobuthixo bakho bonke. Sisakuwe nakubantwana abafundayo. Thixo abantwana abanye abayenza imatric bayapasa ngegama likaJesu. Thixo wami sidala i-distinctions bazangena ama-university. Nabazali abangana means, hallelujah, uzaba ngoThixo provider. Bazangena e-university. Abangaphakathi e-university bazawupasa ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. There will be no drop out. Ngegama likaJesu. Abasanda graduate abazafumana umsebenzi abawufunayo. Ngegama likaJesu. You gave me the authority. Kuzoyenzeka ngegama likaJesu. Hallelujah. Kuzayenzeka. Ifamily ezihluphekileyo ziyaguquka namhlanje. Hallelujah. Siyabonga moyengcwele. Siyabulela egameni likaJesu. We thank you and glorify your name. Usuku lombheka elakuwe egameni likaJesu. MC